Hai, syedara lôn rakyat Aceh. Nyang ngerti keu Aceh, nyang hana mengerti Aceh bèk eu TikTok lôn. Neukalon beuh, adék nyoe peue bahasa ipeuék bak media beuh. Nyoe ureueng jih, hai. Wahai masyarakat Aceh, jika kalian ingin pisah dari Indonesia, jangan bawa nama seluruh masyarakat Aceh. Karena apa? Masih banyak masyarakat Aceh, termasuk saya, yang tak ingin pisah dari Indonesia. Karena apa? Ka neuturi ureueng jih kan? Ka neuturi ureueng jih kan? Nyang keuh nyan ureueng jih. Aneuk tunduk keu bendera putéh. Aneuk tunduk keudeh, awak bela, awak Indonesia. Dek, pakon meunan kapeuék bahasa bak media? Pakon kah kapeugah droe keu ureueng Aceh? Meunyoe ureueng Aceh, pakon hana kamarit basa Aceh? Tapi kapeugah droe keu ureueng Aceh, pakon hana kamarit basa Aceh? Kadang mak kah kon ureueng Aceh nyoe, yah kah ureueng Aceh nyoe. Kadang yah kah ureueng Aceh, mak kah kon ureueng Aceh nyoe. Keupeue kamarit basa Indonesia untuk kapeujeulaih kah mangat jiteupeue lé awak Indonesia nyoe? Meuteuoh kah kabela Indonesia meunan? Jadi kuharab dek bak kah, sebagai kamoe rakyat Aceh nyoe peugah bak kah, dek bèk kapeugah han kabi seubut seuluruh Aceh untuk meumerdekakan Aceh, sabab hana mandum ureueng Aceh nyang tem merdeka Aceh, mantong meubela Indonesia. Nyan arti bahasa. Nyoe peucarang ka deungoe bahasa beuh. Jeuet keu bahasa Aceh. Teuntang bahasa lôn bahasa Aceh muphom. Meunyoe hana muphom, meunyoe ma keuh Aceh, katanyong lé bak ma keuh Aceh peue bahasa lôn. Meunyoe yah kah Aceh, katanyong bak yah kah Aceh peue bahasa lôn. Meunyoe kah hana muphom bahasa lôn, berarti kah kon aneuk Aceh. Pakon cuman kah lagèe nyang kapeuék bahasa bak media nyoe? Hah? Nyang peurtama deungon bahasa Indonesia untuk kah meubelakan Indonesia, untuk bri teupeue lé rakyat Indonesia mandum. Meuteuoh, artinya kah nyoe sok-sok untuk kabelakan Indonesia. Hai, hai dek, nyoe kupeugah bak kah beuh. Meunyoe kah ureueng Aceh kapeugah basa Aceh, meunyoe kah kon ureueng Aceh bèk kapeugah basa Indo keunoe bak media nyoe. Ureueng kamoe Aceh peureulèe that basa Aceh. Kareuna nyoe tanoh Aceh. Basa Indo, basa Indo nyan singoh watèe Aceh ka merdeka, meunyoe inoe hana peunteng. Basa Indo nyan ngon basa Aceh, ngon basa Arab, ngon basa Inggréh, nyan peureulèe singoh watèe Aceh ka merdeka. Jadi bèk sok-sok basa Indo nyoe kapeuék bak media. Nyoe kutanyong bak kah beuh. Peu kah aneuk pejabat? Peu kah aneuk polisi? Peu kah aneuk tentara? Aneuk peulakon. Hah? Iya keuh kabela Indonesia, iya keuh hana kabela Aceh, iya keuh, meunyoe kabela Aceh, iya keuh takot deuk keuh treuk nyan watèe Aceh merdeka. Kareuna meunyoe ka merdeka Aceh, dibangun Aceh atau 20 thôn leubeh teungoh dibangun baru Aceh lagak. Jadi nol woe balek, awak pajoh gaji bak pemerintah woe balek. Woe nol lagèe rakyat-rakyat Aceh biasa, gohlom na gaji nyan. Ka seuleusai Aceh teungoh 20 thôn leubeh teungoh keumudian, baru diatô mandum. Na gaji mandum. Di ateueh awak kah pajoh gaji pemerintah. Di ateueh du kah pajoh gaji pemerintah. Iya keuh kabela Aceh, ya. Kajak peudeuh bukti bahwa kah kabela Indonesia meuteuoh kah ureueng hebat. Dek, sibeulom gohlom jiuse lé rakyat Aceh, leubeh gèt kaduek aju inan i luwa Aceh. Inoe pat kah inoe kah? Di dalam Aceh, ya. Di dalam Aceh. Meunyoe kah di dalam Aceh, pakon undang-undang lagèe nyang kapeugah bahasa? Undang-undang peue lagèe nyang kapeugah bahasa? Hah? Bak kabela Indonesia, meuteuoh bèk seubut mandum ubena seuluruh rakyat Aceh. Hana untuk memerdekakan Aceh atau hana mandum nyang setuju ureueng Aceh nyang bela Aceh. Mantong tunduk keudeh u luwa Indonesia. Mantong tunduk keudeh u luwa pusat. Aceh, arti jih mantong tunduk keunan u Jawa Pusat. Jakarta. Hai, dek, nyoe kupeugah bak kah. Meunyoe hana kateu'oh undang-undang Aceh, kawoe katanyong bak yah bak ma ilée ngon muphom. Sibeulom gohlom iseueb lé ureuëng Aceh. Kamoe, kah aneuk manyak barosa ban Aceh, di bawah aneuk lôn muka. Di bawah aneuk lôn wajah kah watée kupandang lé lôn. Hah? Di bawah aneuk lôn mantong hana kateu'oh kah teuntang Aceh. Di ateueh-ateueh umu lôn, supaya umu lôn nyoe mengerti teuntang Aceh. Mungkin ureuëng chik kah hana mengerti teuntang Aceh, maka jih kah peugah haba lagée nyan. Wajar memang kah peugah haba. Wajar memang kah peugah bahasa lagée nyan. Kah kan? Wajar kah bela Indonesia, karena kah aneuk cuak. Cuco cuak kah keunan cuak. Ureuëng chik kah nyang cuak. Meunyoe kon ureuëng chik kah cuak, meunyoe kon kah cuak, meunyoe kon ureuëng chik kah, ureuëng tunduk keu bendera putéh, ha, keu Pancasila, keu Garuda Pancasila nyang diinjak-injak barosa watée tanggal 15, hana bahasa kah lagée nyan. Memang beutôi lagée ka peugah, hana mandum nyang bela Aceh. Le nyang bela Indonesia, hana mandum nyang kompak. Karena hana kompak bak ureuëng Aceh, maka jih Aceh hana item merdeka. Karena le cuak mantong di tanoh Aceh. Meuho. Meunyoe hana kateu'oh peugah haba, ka leubeh gét, leubeh gét, kajak pap leumo keudeh lé. Roh hana iteunak lé pemuda-pemuda Aceh lom. Roh hana diteunak lé ureuëng chik-ureuëng chik Aceh lom. Duek di tanoh Aceh, meunumpang di tanoh Aceh, pajoh bu bak tanoh Aceh, toh ék bak tanoh Aceh. Peuék bahasa Indonesia lom keunoe untuk membelakan pusat luwa. Meutu'oh lôn ka hebat membelakan Indonesia. Singoh watée Aceh merdeka lôn na cit dukong Aceh, na cit piléh Aceh. Hai, meunyoe pukoe kah na gleh, kawoe rumoh keu arah pukoe nyang ie ranup lé-lé. Hah? Keu arah pukoe nyang ie ranup lé keudeh lé. Bék kuseuem treuk meulayang treuk lé. Aneuk barosa ban lahé sok-sok tahu bahasa Indonesia, gapeuék nyoe bahasa. Bak media pap leumo keudeh lé. Aneuk meumeupeue ata nan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Orang Islam, tempatnya kajian, nasihat, dan ilmu yang membangkitkan semangat iman kita. Di sini kita bahas rezeki, takdir, amalan, dan cara hidup yang penuh berkah sesuai Al-Quran dan Sunnah. Jangan lupa tekan subscribe, like, dan bagikan kebaikan ini. Semoga jadi amal jariah yang pahalanya terus mengalir. Amin.